just pay the last respects 啦，是啊，所以 ask the family to see us come on Monday 啦，Monday when they finish funeral, so 拜一我送过的，拜28了，然后11:30。11:30 拜一。See you in the office on Monday. 我看了雅欣已经给了，除了 BBA 我们自己也会给一些，但是要拜一再谈。所以 BBA 会给他援助金啊？已经给了3000，就是拜一我们再谈。How much is the amount fee? Monday 啦，we discuss is on Monday。他说 BBA 会想办法帮助他的儿女，他的家，因为他自己也是来讲这个我拜一去谈的。拜一讲好不好？给他把那个。但是会援助他啦，可以这样说。拜一我们公布了，公布了。拜我们在，因为他是我们 BBA 的上。The 3,000 was discussed like Yes, immediate relief. initial relief. Yeah, of course I'll give something from my own. You also give something. You give something on Monday and nothing like that. Just come on in. 现在呢是我们表示关心啊，那我们然后拜一我们再我再把拜一11点半过来啊，飞呢？啊，对，我拜一的节目是什么？我11点半可以吗？11点半。哇，那个还 commission。对，11点半呢？可以啊，11点半了，我跟你刚才讲11点半过来，我跟贾经理讲一下，可以吗？这是送他最后一层，成为 BBA 的主席了。